Hello everyone, welcome back to my channel. अभी मेरी बेटी स्कूल जाने के लिए रेडी हो गई है। इतना ज़्यादा बारिश हो रही है त्रिपुरा में, देखो कैसे आए है बारिश, सिर्फ बारिश ही बारिश, बारिश ही बारिश। मन कर रही है अभी नाचने के लिए। भीगी हो तो ज़रा। अभी मैं नहा के आए हूँ, क्योंकि सिर्फ मैं और मेरा बेटा घर पर है, इसलिए नहा के बाद में सोने के लिए, क्या बोलो, हिंदी से बोल भी नहीं सकती। Pepe, tata, pepe. Ine, mai hwnwi saka mai. Mai. Chanai. Twi. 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 Nungnai. E hwnle. E. Kok simaya, kok, kok. 3 bosor, 3 bosor si kai tong ha, 3 bosor. E, baba? E, E hwnle E, B, C, D, E, F, G, H hwnle. 3 bosor si kanai ha, kok simaya kho. Twi twi pa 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 pa, hakhe kok sabo. Twi twi pa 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 pa, hakhe kok sabo. Sakla. Lasiya na. Tak lekha pore, ABCD pore rwngya na tabok, Maggie se charwya. Ang bai sari hinkhe korbuk ma thangya na. Korbuk par nwpha bai tongnai do, nwpha bai kwnwi khe nogo tongnai di. Hai aro homani khe busi busi bo. Nono ani loge twlangya, mai charwya, twi nungrwya, homa rok khe bo busi bo. Hello guys, देखो मेरा जो खिड़की स्टैंड है ना, स्टैंड पे जो मैंने मेरे कपड़े रखा था ना, मेरा बेटा सब फेंक के दिया था। देखो कितना शैतान है मेरा बेटा। अभी मैं मेरा बेटा को सुलाने के लिए मैं थोड़ा बेडशीट ठीक किया है। देखो, मैं एक्चुअली मैं हिंदी अच्छी तरह से बोल नहीं सकती, क्योंकि मैं तो कॉकबोरोक लैंग्वेज आती है ना, इसलिए हिंदी से ब्लॉग करने के लिए मन होता है। Phaidi baba. Khe. Kok sadi, kok charwi sadi. Kok ang, ano kok charwi samaya khe ang seler rw. Tabuk thak, tabuk saklano thurukra, boni pore sakla thubai la hwnkhe ang Maggie sungchagra saklano. What is your name? Hwnle sakla. मेरा बेटा सो गई है, इसलिए मैं one pack noodles बना के खाने के लिए रेडी कर रही हूँ। क्योंकि मैं नूडल्स ज़्यादा पसंद नहीं है, मुझे सिर्फ मैगी पसंद करती है। फिर भी मेरा हस्बैंड मेरे को to pack noodle लेके आए हूँ। O rubber no ang tabok rowi rwnai, tani hwnmale ang tabok noodles chaphuru hwnkhe disturb wngnai si, noodles chamani pore ang thunai, hwnkhe o ri rok jero sinai, haimani tabok rowi rwnai. Tabok hinkhe rubber roi rwgrana, rubber bai ri kisi phwrangjak tongmani no, tani hwnmale ang diporo sakla bai daily no thuo, bono mairok charwbaiwi bo bai baksa khe ang thuo ta. Hinkhe jero thui tongphuru rubber rok ri rok roya hinkhe jero sinai si hi tabuk roi tongo. Ang khe tini rubber phwrai hinwi chong tongmani bo saklani baba se hwngo. Satung le kisa phaijak ba rubber roi rwdi haini bagwi no. बहता है मन कहीं, कहाँ जाना तू नहीं, कोई रोक ले यहीं। भागे रे मन कहीं आगे रे मन चला जाने किधर जाना। पागेरी मन कहे, मन चला जाने किधर जाऊँ ना। बहता है मन कहे, जहाँ जाना दे नहीं, कोई रोक ले नहीं। पागेरी मन कहे, आगेरी मन चला जाने किधर जाना। आगेरी मन चला जाने किधर जाना। Porina ang tabok, porina o phorai rwna. आज की रात महल मेरी ही मरती है। Hai, ang bo rwchapmung rok kwrwngma tei siniya de. Hai, Baby Jamatia family vlog hai. Baby Jamatia ni family vlog bo komya se. Sai sima kha roi family rok no. मैं दुनिया भुला दूंगी तेरी चाहत में, तेरे रे रे। मैं दुनिया भुला दूंगी है तेरी चाहत में मेरी जानम दिल के है। तुझे रब ने बनाया किस लिए, किस लिए? Sat nung sika hama phi. Satung. Haphano phwrang liya seler ang. Maggie sa ang tabok. Maggie samani pore thuna. Tabok hwnkhe chagrana. Kisa si, kaisa si songma, packet kaisa songma ba. कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। ओह यार, यार ये कितनी औसम है यार। Ang tabok tabok noodles chabai hamba. Yang tractor ani nok tola o tractor kheto suwai tongo. Hinkhe ang tabuk srasa thunai, boni pore hinkhe ang ani bwsai phaila hinkhe ang doctor o thangnai. Tani hwnmale ang kaham khe 2 month wnglaha, 2 month kaham khe mens wngyani bagwi. ये क्या बोला तूने? Baksa bosong khe hwnbai wngnai. Mens wngya, periods thikhe wngya no sasi takle video o phunuk si. Ang kaham no bo video o share khainai. Lachima swngsa no bo video share khainai. Lachima swngsaya no bo video share khainai. Kaham no bo share khainai. Hamya no bo share khainai. Buini video o tamo share khai, tamo share khaiya, ang bono naiya. Ang ani video hinkhe ang kaham no bo phunuknai, hamya no bo phunuknai. Aswkno bas, tini jora tei ani video oro no mwthak sinai, jotono hambai, jotono khulumgo. Tabuk kaisa nirokno rwchaui, mwsaui phunukgrana.